señora Dortal, ku ta e direktor supremo di DTI pa loke ta trata e tema di UTV ATV. Señora Dortal, bon dia, danki pa risibí nos. Nos a tuma nota ku poko poko ta bai bin maneho, kambionan, pero nos a tuma nota tambe ku tin hopi aksidentan i nan no ta gekeur. Asina nan no tin sigur, segun nos ta informashon di Load Service nan. Ki ta situashon ku boso aki na DTI? Korektamente, bon dia, danki pa ta awe presente aki na DTI. Siguramente pa e lokual ku ta e tematika aki di UTV, ATV e siman ki aki tambe a wòrdu publiká ku tin un moratorium a sali awor aki ku no ta duna permiso nobo ni ta transferí permiso eksistente pa UTV, ATV. Pa lokual ku ta DTI paden e parti aki ku nos ta parti tambe di e komishon ku ta trahando huntu riba un solushon pa ku esaki. Mi por bisa ku nos ta e parti di keuringseisen ta lokual ku ta kai pa DTI. Manera nos ta bisa e lei eksistente ta bisa bo ku bo mester tin un keuringskaart vigente ku bo ora ku tin kontrolnan di polis, pero tambe esaki ta ora di aksidentenan tambe e ta esenshal pa bo tin esakinan. Serka nos e ta importante i tambe nos ta para pa e seguridat i bienestar siguramente di e usuarionan di e tipo di vehíkulonan aki i siguramente esnan ku ta bishitá tambe ta krea ku esaki ta trese un faktor mas fuerte pa bo tene kuenta ku e seguridat tambe. Pero kiko boso mester kontestá? No tin hopi nada den mal kondishon tòg na final di dia? Nos por bisa ku tin un mayoria di e tipo di vehíkulonan aki ku no tin un keuringskaart vigente. I ta tambe ku ora nan bin akinan pa e keuring, nan ta den un, laga nos bisa, un slechte staat van onderhoud serka ora nos ta konstatá esaki i bo por mira esaki tambe riba kaya. I p'esei tambe nos ta bisa, zòrg pa bo tin bo papelnan di keuring, pero tambe asta si bo keuringskaart ta válido, zòrg pa bo regularmente kontrolá bo vehíkulo i asta ora ku bo ta verhuur esakinan siguramente. Paso e ta hasi ku despues tempu e keuringskaart ta vigente pa un aña, pero bo tin uso di esaki regular i tur dia i diferente sekshonnan, anto esei ta bai krea ku e vehíkulo ki ta bai ta den un situashon ku no ta faborabel pa ta den uso. Awor, nos a tuma nota ku algun kompania kuminsá kambia nan vehíkulo pa nobo. Kiko e regla ta akinan pa transporte públiko? Mester keur ora ku nan ta nobo òf nan tambe ta konta e lei di Tres aña pasobra ta nobo ta cosa ki tin na Pa vehíkulonan ku ta wòrdu usá pa transporte públiko ku tin un vergunning pa esaki, nan mester por keur, mester bin keur na DTI promé ku nan ser usá òf wòrdu usá òf verhuur, laga nos pone asina. Aunke nan ta nobo. Aunke ku nan ta nobo, nan tin ku trese e fletanan nobo pa hasi e parti di keuring tuma lugá. Despues bo bia di ora di V-car, UTV, ATV, bus, autobus tur esaki na ora? Korektamente, tur e tipo di autonan ku ta wòrdu òf vehíkulonan ku ta wòrdu usá pa transporte ku ta risibí un vergunning di DTP. Na final, bos, bo papia ku bo esei kaba aña pasá, tin un gap no? Tin e parti di auto ku kore ku seguro, tin auto ku kore ku rijbewijs, tin kore ku keur. Keur ta un mas grandi ku ta konstatá ku nan ta wòrdu keur. Kon para ku e diskushon aki pa e liña di maneho ei mehorá? Sí, awor ke nos ta trahando manera mi a bisa den e parti di komishon riba esaki, dentro di poko lo boso haya e informashonnan nesesario tambe. Nos ta trahando huntu ku e otro departamentonan tambe i den e parti kinan KPA ta esensial pa e parti di kontrolnan tambe. I esei ta bai hasi ku e kontrolnan ta bai sigui tuma lugar i manera por a konstá e siman aki tambe tin kontrolnan di polis i p'esei tambe nos ta bisa en general pa Hasi bo afsprak pa keuring i tambe zorg pa bo vehíkulo ta den bon estado di mantenshon. Bosonan ta komuniká ku e kompanianan òf esei ta un otro departamento mester hasi esei, por ehèmpel ku ta disputa ku e DTP i tur kos asina? Nos ta regularmente nos tin kontakto ku e karrenders òf nan ta neem kontakt ku nos òf e diferente tourbedrijvennan tambe pasobra nan ta hasi afsprak pa laga nos bisa nan tin un grote aantal outos i ora nan tin ku hasi un afsprak i hasi e pagonan i pa nos por verwerka e afspraknan di riba diferente dia. Dus si bo tin nan ta hasi un petishon pa binti, bintisinku outo bo tin ku partiel over di e dianan ku ta kumini zowel DTI tambe e kompania. Pa loke ta trata keuring mes no, bosonan ta wak tòg un mehorashon ultimo dos aña òf tres aña den sifra ku tòg tin hende kumpliendo òf tòg E gap ta grandi pasobra segun mi no ta ekiboká ta 89 mil número di outo tin riba kaya. Kuantu ta keur? 60 mil, 30 mil? Kiko ta sifra ku boso traha kuné? Ainda bo ta bo por bisa ku tin un gap grandi e parti keuring. Tin hopi vehíkulonan eifonan ku no ta gekeurd, no ta bin tampoko na DTI. Bo tin tambe un un gran mayoria ku ta hasi un afsprak pero tampoko ta yega na DTI pa hasi e keuring di esaki. Ora kiko ta sta peor? Pasobra bo ta asumí ta loke ta reglá den lei ta bai bin. Si, e ta un combinacion cu locual cu anos di DTI ta bin pa haci y hopi bia nos ta bin den media tambe pa trece esaki dilanti, e importancia di e seguridad. E no ta djis e keuringskaart so cu mester ta valido of bo mester tin e documento aki, pero tambe pa bo por check bo mes un vehiculo, pasobra hopi bia e particulier mes no ta controla su lusnan, su breknan cu tur esnan y hopi bia bo ta gaba vanuit cu si e ta den bon estado y ora bo bin akinan no ta asina. Dus a base esei y hunto cu e controlnan di polis tambe cu nos ta den samenwerking y pidiendo tambe pa nos ta trahando hunto pa cu esaki e ta bay bira cu ora e controlnan worde haci e personanan bo ta haya cu ta bin a haci e keuring tambe akinanan. Y boso sinti cu ora tin control e aumento di interes ta subi di nan? Si, corectamente. E control ta a haci cu tin aumento di afspraaknan pa keur awor aki na DTI ora esey ta tuma lugar. Por ultimo, Bo mesun persona ta satisfecho kon boso afspraken ta bayendo, ke boso ta sinti ku boso ta kumpliendo ku tur hende i no hende ta kritiká bisa no boso no ta kumpli, boso ta kai lat. Kon kon esaki ta bayendo ku boso? Serka nos mi por bisa desde ku despues di covid tambe nos a hasi hopi adaptashon i kambionan i enan mi ta kere mayoria por bisa tambe e ta bai hopi mas liher, no tin reinan largu pasobra nos ta traha ku sloturen tambe I p'esei tambe nos ta pidi vários bia bin na ora, bin den e ora stipulá, so tin ora si bo ta bin hopi trempan, bo ta kai den e sloturennan di e otro kliente, i tambe e parti di afsprak pa bin hasi afsprak, bo ta haya un afsprak regular basta lihé aworaki, den un siman i mei, dos siman ya bo tin un afsprak pa keuring tambe, e no ta dura mas ku ta un luna, dos luna pa bo haya un afsprak di keuring. Kousa di dolé kabes? Debe di kompanianan ku mester kumpli ku e reglanan di hür. Siguramente e parti di kompanianan ku bo lo bisa mi ta urgi nan tambe pa hasi e nodige pasobra bo tin ku ta regularmente ta hasi keuringnan i tin ku no ta yega mes pa hasi petishon ni pa afsprak pa e keuringnan tambe. I mi ta bisa si tin duda den ki tipo di vehíkulo bo ta tresiendo òf bo ta bin ku otro tipo di vehíkulonan tambe por aserká nos tambe pa hasi un Sondeo di e onderzoek di e vehíkulo pa informá ku e si e ta kadi den e kategoria eksistente di e lei aktualmente ku ta permití pa ta riba kaminda. I ki ta bo yamado ora ki na e kompanianan ku ainda ta koriendo òf ta hür vehíkulonan ku no ta kumpli ku e reglanan, por ehèmpel di DTI? Sí, pa e kompanianan ku mi ta bisa tur e kompanianan di verhuur i tambe e parti di tourbedrijvennan i mi lo bisa asta kompanianan privá tambe ku tin empleadonan ta hasi uso di transporte di kualkier tipo di vehíkulo pa nan por bin kinan na DTI hasi bo afsprak, tuma kontakto ku nos. Si bo tin fletanan grandi nos por krea oportunidatnan si ta nesesario riba un chasabra tambe pa hasi e keuring. Dus tin diferente posibilidatnan, boso tin ku aserká nos tambe pa evitá pa bo haya un boete pero tambe pa bo zòrg pa e seguridat di e personanan ku ta usa e tipo di vehíkulonan aki. Danki señor Dorotha, nos ta pasa di bia pa señor Quant, por haya señor Quant un rato aki pa nos por kombersá ku señor Quant ku ta trata e kriteria di e loke e kompanianan mester kumpli kuné. Señor Quant, bon dia, danki pa risibí nos. E kriteria, splika nos kiko ta e kriteria. E promé kriteria ku nos ta exigí ta e papel di registratie di DIMP. E di dos ta e seguro válido di e vehíkulo i di tres ta e vergunning. Esei ta pa e papeleonan di e vehíkulo. Di kada un individual. Kada un individual. Ke men ora un vehíkulo, un UTV bin keur, e mester trese su registratie demp, e mester trese su seguro i e mester trese su vergunning válido. Tur mester ta válido, anto e ora e por pasa pa bai pa e keuringsproces. Kon asuntu di e dep ta bai? So ku mi ta wak te ainda UTVnan di koriente riba kaya ku nan no tin ni number ni number di auto of e number di vehículo riba nan. Kon esaki ta bai pa boso? Normalmente si un vehículo bin kinan sin nummerplaat e ta wordo afgekeurd. Ke men depende si e tin su papelnan. Ke men ora bin hasi afspraak mes kaba nos ta pidi nan van tevoren e papel di dimp, e seguro i e vergunning na bali. I mester tine dilanti i patras mane e lei ta stipulá aki na Aruba? Si, pa un UTV, dor ku nos ta kere komo un vehíkulo di motor, e mester tin su nummerplaat dilanti i e mester tin su nummerplaat patras i ariba e nummerplaat patras mester tin un lus. Si ta un ATV, e mester tin e nummerplaat patras so en un un lus patras riba e kantekenplaat. Hopi bia nos tuma riba UTV-nan un tipo di mane un karton, anto bo ta wak e nummer skibí. Kon esaki ta bai? Esei no mag. Eigenlijk dem ta esun ku ta duna kantikenplat. Si nan ke pone un otro kantikenplat nan mester pidi permit of un permit na dem pa por traha e nummerplat. E ora esei ta dem ta duna e permit pero karton ni un nummerplat loke mi a ripara riba kaminda nan ta kohe e nummerplat bira e skibi un nummer. Esei no mag. No mag mes. Dus e plachi bieu nan ta gareto skibi riba dje. Nan skibi dje, no mag, ni karton nada esei no as. P'esei dor ki e kinan e vehíkulo ei no ta wòrdu keur. Ten ten ke no bin kompleto e ora. Tan ten ke bin ku su nummerplaat ku ta esun ku ta válido e kuara i su papelnan na òrdu e no ta wòrdu e ta wòrdu afgekeur e ora. Ok, un otro kriterio ta wak ta e sistema di porta. Algun tin e porta, algun no tin porta. I dependé di e faha, kon bos ta hasi esaki? No, dor ku nos ta keur e vehíkulo komo un vehíkulo motor, nos papia di UTV, nan mester tin nan porta, ku mester un sloto karoseria, ku men nan mester tin nan porta ku i e. Aki por e chikitonan ku nos ta yama di plastic ku nan tin. Aha, nan mester tin nan porta. E ora nos ta konsider'é komo un sloto karoseria. Si e bin sin porta e ta wòrdu afgekeur di biaha tambe. E ora e persona mester bai apdetá e vehíkulo. Ora bo sa afkeuring, bo ta informá DTP di e situashon òf esaki ta un informashon interno di bosonan komo DTI? E ta un informashon interno, si e vehíkulo ta hopi den slechte staat van onderhoud, e ora nos ta informá DTP ora di e kaso e ora. Anto kiko ta pasa e ora? Tin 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 akshon? E ora DTP, e ora ta keda na bevoegdheid di DTP e ora. Kiko boso ta wak di e kriterionan? E taira, e brek, e kondishon di motor, kiko tin boso? Esaki ta un otro tipo di vehíkulo ku kualke otro vehíkulo normal ku nos konosé. Esaki ta un vehíkulo di di kore kosta, kore kaminnan pisá. E UTV nan, Maria mi a bisa anteriormente, nos ta keur nan komo un vehíkulo di motor, ke men komo un outo normal. Ke men ora nan bin, nos ta kontrolá brek, brek di dilanti, brek di patras, handrem, nos ta kontrolá tur e señalnan dilanti i patras. E mester tin lus di brek, e mester tin lusnan normal di outo dilanti ku ta dim, park light, dim, lus normal i bright. I nos ta kontrolá tambe si e tin reverse light i e mester tin su kentekenlicht tambe riba dje parti patras. I nos ta kontrolá e motornan, mester den goed staat van onderhoud. Nos ta kontrolá e frame tambe. Tin biaha nan ta trese nan ku e stabilizernan ta kibrá, tambe ta wòrdu dirèkt afgekeurd. Kimen tur esei nos ta kontrolá i e vehíkulo no mag tin skerpe randen tampoko. I e mester tin su reverse light tambe. E UTV kon bo sta spunan? So esei nan tambe stòrnan den hopi mal kondishon, no? Esei ta UTV. E otro ta e ATV nos ta keur nan komo brommer, kimen esei tambe ta hèlp ku nan mester tin na lus, nan kanteka licht, nan mester tin lus dilanti, groot licht. Nan mes tin nan lus normal i groot licht i nos ta kontrola e brek dilanti, brek patras i e handrem. Awor e sa tin di nan ku no ta kumpli ku e rekisitonan aki i boso ta tuma akshon kontra nan tambe meskos? Si, ora e vehíkulo bin kinan ku nan no ta voldoet, te ora nos ta e vehíkulo ta wòrdu afgekeurd, nos ta duna nan un afkeuringsbrief, te riba e afkeuringsbrief nos ta pone kiko Kiko ta malo riba e vehíkulo anto e ora nan tin ku bai drecha e vehíkulo e ora òf apdatá e vehíkulo pa e pasa e keuringseisennan. Sa pasa ku nan ta bin bèk si ku e ku e vehíkulo despues òf? Si tin ku ta bin bèk tin ku no ta bin bèk. Baivoorbeeld tin ku no tin e porta nan ta bin nan ta adaptá nan ta traha un porta nan ta tres'é ora nos ta nan ta tres'é van tevoren pa nos wak verifiká si ta pasa e keuring e ora nan ta apdatá e vehíkulo. Tin vehíkulo tambe ku ta bin ku no tin handrem e ora e ta keda na e E doñonan dje bedrijf a bai bestel e apart pa por pone bek, pone handrem riba e vehículo pasobra e vehículo mester tin su handrem. So cuanto ami ke aprobecha mi a tuma nota tambe pa nos kera e jeepnan, nan a cuminsa kita e portanan di jeep. Con con esaki ta posibel ku e auto mester riba caminda? Nan ta worde gekeurd den cas ku boso no? No, e vehículo asina no ta worde gekeurd. No. Dus nan awor nan ta kitando e porta of nan ta pone un porta chikito riba e jeepnan? Con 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 esaki ta traha pa boso no? Normalmente si nan tin nan ta pone un porta manera tipo di hero cu un. Manera tipo brek asina aki nan ta nan ta worde. Nan ta worde si. E ora ta pasobra ta pa veiligheid di ora vehiculo. Pero pero e jeep no ta un vehiculo normal ke mester tin su cuatro portanan normal como un auto cu ta cera normal compara cu UTV den caso aki? Si, normalmente si, pero den e caso Maria Mabu puntra nos ami e potret ora nan bin e mes tin su porta. No ta importa con e porta ta, si ta porta normal di e jeep of un porta manera un pida chikito. No, e mes tin su porta. E mes tin su porta normal. Correcto. Entonces esaki kisas nan ta kitando despues cu nan cabi keur di ora. Nan ta kita nan despues cu cabi keur pone e. E porta chikito na e ora. Cambia na e ora, si. Esaki e ora ta keda man di KPA pa hasi control di esaki no den man di DTI de caso di ora. No, nos ta bevoegheid ta parti paden di DTI riba caminda ta keda na bevoegheid di polis e ora. Aki ke ta un V-car, un vehiculo cu ta worde huur cu turista of ta kai bay DTP e ora? Ta kai bay DTP y KPA. Y KPA e ora. Correcto. So kual ki ta bo yama tòg persona ku mester bin kura wòrdu den e temporada Mi aki? ta pidi na tur e verhuurbedrijfnan ku tin ariba Aruba si si vehíkulo no ta gekeur ainda si por pasa pa DTI pa nos keur e vehíkulo pa tin un keuringskaart i pa nos por kontrolá e vehíkulo si tur kos ta bon si ta bon den staat van onderhoud pasobra eigenlijk si bo mira bon nan ta verhuur e vehíkulo na nos bishitantenan ke men pa e siguridat di e bishitantenan nos ta hasi un petishon Na tur e bedrijfnan por pasa DTI personalmente pa traha nan afsprak. I boso ke ta bai ta traha den sistema di yama of por manda un mail? Ku cosa ke ta bayendo pa ku boso? No, loke nos ta hasiendo oki na si bo ta den nos database, nos ta printa uit un karta, un reminder, manda nan pa e vehíkulonan por bin keur. Nos ta manda nan pa e klientenan, anto e ora pa nan remind nan ku no keuriskarta den kaduká. Recuerda, danki pa ta ku nos, nos ta keda pendiente pa DTI. Oke, Bobo, danki pa e entrevista. Skina blauw, skina kora, bo sta kla? Proteha bo mes na tur momento i ten un pelea limpi. Nos lo fight! Madness Fighting Competition ta on! Grande, kiko bo ta hasi? Un di aprel na Entertainment Center. Bin disfruta di tremendo peleanan i apoya nos bringadónan lokal. Riri kachó mucha, referee! Hasi drechi pa perde kaba, referee! Tempo! Reserva bo tickets awe mes na 743 1444. Hala kita! Hala kita! Legal.